alerjik besin yenmesi veya kokusunun veya buharının nefes yoluyla solunması sonucu öksürük, nefes sıkışması ve hırıltıya neden olabilir. Genelde diğer alerjik belirtiler de vardır. Nadiren tek başına hırıltı, öksürük ve astım belirtilerine neden olabilmektedir. Alerjik şok gibi ciddi alerji durumlarında nefes borusunda ani daralma olarak nefes almada zorluğa neden olabilmektedir. Bu durumda genelde ciltte de yaygın kaşıntılı döküntü görülebilmektedir.